Kardom donmarli atum, depression pen ajok penang atum a-life borbad, failure latum dopiklo. Komane ke family problem, komane ke career problem, komane ke exam result problem, lapen ke komane ke relationship problem, lapen kaprek kaprek dopik. But main penang an atum ke relationship problem pen. Couples angbong chekakdak, chongthuidet, mane angbong chejokdunlote chingkidet, halaphan mai irit kangbup. Lahai pen ajoksi penang an atum problems, depression abang dopik. Laso depression break up pen ajoksi penang an atum ke apran chipidet, suicide det atum sitame dolo. Lapen ke laso depression ahut jirpi jirpo atum pen akerap ta kenangsot. Lasi pini avideo along depression awareness aputhak alam le chethan lonang. Break up depression pen kachepameji aphan ke apor nang-o an. 1 months, 2 months pen ke un-e, apor nang-o an. Lasi first point, hang out with your friends. Depression ahut pulotangte nangli jat ta klem tungte, hong si bar tungte, nangli inutvet kedo si kar-i. Bonta nangli inutvet kedo abang ke depression move on i thekthe. Room arlo kedo aret ke nangli ansose si anxiety, depression thu ong-ong pu, kachiru ning hard thu ong-ong pu lake. Lasi hem arlo, room arlo pen angtan kebarji aphan si klem nangji. Nangli jirpi jirpo atum pen hong kejutdom haihai si bisi apor chipidun nangji. Like nangli jirpo jirpi atum along picnic, lapen ke langroi lang kachinglu, lapen ke nane long drive, lahai si apor chipidun nangji nangli jirpo jirpi atum along. Lapen ke point two, limit social media. Break up detlo tangte nang ex kopisi keklem ma, kopisi kepost ma, lahai si chosearch lemdetji nangli Facebook, Instagram, WhatsApp along haihai ta. But you must need to avoid this thing. Nangli ning kachepame aphan pu tahai pu, but nangli ning hard thu ong-ong pu lake. Lapen ke nangli ning kesodun kajelas sitame ansose si nangbat thu ong-ong pu. Point three, playing sports games. Depression lote nangli man ke fresh kalilo, ning ke hard kematha, anxiety lahailo. Laso pen ajok nang abang ardik ham, full of tension si dolo nang brain along ke. Lasi sports nathu, football, cricket, badminton, lahai kepathu pen nangli anxiety, depression aphan kehilji aphan nangrap-i-o. Lapen ke ning ke-oi pen nang abang nangpaprang chenji aphan nangrap-i-o. Lasi co-curricular activities, sports, lahai nathu apor chipi nangji. Neli jongsi depression ning ke hard lo tangte neli ke main ke swimming nasi damdam jirpo atum pen. Athe ke lang kevek pen ajok e-ok nangkepangsam, e-bang nangkepaprang chenji aphan nangrap-i-o. Point four, don't stay alone. Nangli break up depression lo putangte nangli ning hard it pen ajok nangli jat ta klem tungtelo. Laso pen apot main iphu along kevang ke suicidal thoughts si vangji. Lasi inutvet kedo abang ke avoid nangpo. Athe ke jat ta klem thekthelo, lapen ke ning ke hard ong pen ajoksi suicide alam si vanglemdetpo. Lasi inutvet abang ke do-o-idet nangji. Lapen ke nangli jirpi jirpo atum jongsi depression putangte aning kepathedun aphan klemvek nangji, lapen ke rapdunvek nangji. Athe ke halatum ko-ansi aning alam kacheshare ma, la-anlo aning kangtangji ke, lasi rapdunvek nangji. Lapen ke point five, set new goals. Nangli depression pen kachepajokji, ke-move onji aphan ke nangli kachelar aphan klem nangji. Like nangli hobbies, ning kehang kemang akam keklem, mate akimi jirpo jirpi kachebi, akimi akai kacheklemji aphan, kachelarji aphan si klem nangji. Anlote nangli depression move onji aphan nangrap-ipo. Penang an depression ke relationship alam angbong pensi ke-ong. Ning chedok angbong chekakdak, laso pen ajok depression damjui, laso pen ajok apran kachipi abang do-o. Lasi bang kachejokdun pen a-life pahenodet atum sitame do-o. Lasi ning kechedok angbong ke banghini ning thilthip pensi do nangji. Bang le nangchejokdun pusitame. Penang an a-YouTubers atum akehai atum alam aphuthak video bonaipi atum do. But a-video abang ke improper. Ahok lo ma latum pusi ningje rong haso YouTubers atum abang. Lasi nangli jongsi YouTubers video bonda abang phu pulotangte nangli ke question karjuji kali. Nangli ke ka-explain answer kethakdunji abang. Lasi depression break up atum along ke angbong kachejokdun kalisi ning kepathedun, aning kepathedun akam si klem nangji. Alam kepathedun abang kali. Athe ke comments along meme juno heno atum sitame kipudun atum doji. Lasi lahai chetheklongte ansose si aning oi thu ong-ongpo. Lasi ansose kepangdak pidun thu abang ke klem nangne. Lasi pini depression a-video ke la-ansi kangtonpolo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.